الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Allahu subhanahu wa ta'ala, biren be a ga do masalan ŋundi Sidna Isa xibaren ŋa, a bangayen moxo, a ga da soron kawa fi migarni na me soxadi. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti, فاختلف الأحزاب, jama burun ŋa i da me soxi, من بينهم, i me naxa Isa xibaren di, i gono tonŋondi tayi, i gono xenperandangi a batiyen di, i gono xa xenperandangi a garandinden di. Alla ti, فويل, yangan xatayen ŋa, للذين, a wa soron danŋa ni, ظلموا, ku benu ga da du tore golle dabari na annabi ɲimmun do xey farun garandi, nan bire garandinde ke kamma, na toxu filla kappen kamma. Yangan xatayen ŋi danŋa, من عذاب يوم, gilli kota yangan xataye, أليم, kota kebe a ma minte ga ni, ken ŋa ni alqiyaman kota. Biren be Alla ga da ken alqiyaman kota digamen ko, a ti ke aye be ga karney, هل ينظرون, a ti filla kappano ku i nta fofo terinkana, إلا الساعة, ganta ti sanne ke tanni. Sa ke be a ɲinangi ke Alla maxa, أن تأتيهم, sanne ke ga rini ya, ma sa ke ga rini ya, بغتة, a rini ya junŋe ɲa di. وهم, i kun ŋa, لا يشعرون, a na ɲi i tuwaaxu nta di na ke ɲa terinkana tanni. Ke aye gongonde ɲa ni soron danŋa ni. Ku benu na kariyen gi maxa, na soxu ku benu do faren ga da me ɲi. Xa misilime su an ga na ke aye terinkanan cimme a kamma, an nan xawa nan kanu siri. Bawoni Alla ga ke an xanne kati annabiya kotan be. Ken do lenki naxa 1400 do fo sine a haxa bagati. A ga digame ke ga yanqa katiya kotan be, Alla ti kuncoro benu ga bire ke di no ŋa i do annabi ga kiye. A ti na mani terinkana. I nta fofo terinkana. Hali ke yere istifhamu ɲa ni bi ma'ana nafi. يعني لا ينظرون. I nta fofo terinkana. Illa kini adatu istisna a ɲa, a nta gollen. Gollen nta maxa. Sa'ata ke a ni maf'ulu yanzuruna, bi ma'ana yanzuruna sa'a. I na sa ke a terinkana, أن تأتيهم. A ni ke di ma'mulun ŋa في محل نصب بدل من الساعة. ينظرون إتيان الساعة. I ga, i nta fofo terinkana ganta ti sa ke na liya, بغتة, xa rini ya junŋe ɲa di. Bo ke digame ga koni soro ku benu danŋa na kota, Alla di gongo ti salliyen ŋa, nan ta warini i ga hoho terinkana sa ke na li kamma junŋen di. وهم لا يشعرون, a na ɲi i tuwaaxu nta a riyen ŋa xati. Ke digame ga koni ku danŋa ni kotan be. I nan xawa nan kanu ho be ga ta a warini katan ŋa a wa n junu. Ke wujine do ho sinen dangi ken. Sa ke liyen pillantinto de. Gella ga na ɲa Alla ga da Makkankon kanundi ti ke digame. I kun ga di bireyen kutu ŋiɲen kamma nan daga. Wujine sineri nan bagadi, kamma naxati sineri nan bagadi. O kuwa do kanuyen nan xawa sa ke yi. Di nan ta fofo nda minne. O kuwa do kanuyen nan xawa ti sa ke yi. Di nan ta fofo nda minne. Alla ti a warini ya وهم, i kun ŋa, لا يشعرون, i tuwaaxu nta. A ga na ɲi digame ga nta kane. Simmaye go ga ira ga simmaye ke bonondini. O demuna ko o ti sanu kuni hillo ay. Sa xore ke be ɲinanga Alla maxa haxa sehe ti ke ɲeye. Bawoni digame go arini kane a na ke ɲa jitandi. Xa ga na ɲi ken ca xore me kane. Hadamaren me ɲimme sanka duran xerexerente ɲana no ŋa. Ke ŋa ni an cate ke timmayen ŋa. An tatu a garina ŋa hakat su. Hadamaren me su sammari katay. An ga ti n ke taxunten ŋa tay. Ar nan ŋa waxati ya di, a na ɲi an killu taxunten ta tay. A ni yigo kita accident di, a ni yigo kita jangironon di, a ni yigo kita i texe ɲimme kamma, a ni yigo kita golliranon ŋa. A wure ni maniya, hadamarenme ke sa xore ga sere be kane, an nan xawa nan kanuye laga. Masibonu benu ga no ŋa, hinu benu ga n xawa nan kisayi, an na kun sababunu laga gelli dunadi. الأخلاء, Alla ti menjaŋu, dunan kapallenmo, يومئذ, ken kota sake ga na ri, ken kota ŋa, بعضهم, i yigonu ŋa ɲaana, لبعض, i yigonu nda ŋa, عدو, xonne. Dunan xananu benu ga da xanuye lo me naxati dunan pinu ŋa, i yigonu ŋa ɲaana, i yigonu nda ŋa xonno, إلا المتقين, gantati Alla kannano benu xaniyen ga ri naxati Alla n piɲeyi. Kun baane ya xaniyen nan dumene. Kamma xaniyu benu ga ro ti dunayi. Xaniyu benu ga ro ti dunayi. I yigonu na ro Alla kuteyen kamma. Hari yigonu ga ma ro ti Alla kuteye kamma, i ro ti dunan maslaha yigo a kamma. Alla ti xaniye su ga ɲa kundun ŋa. Et surtout, xaniyu benu ga da ɲa na silamaxun do silamaxun dun konun gaja. I yigonu xa xaniye lo ke ɲa kamma de. Kafirunun po gabe. An ɲi ŋalli na raga nanti xo i na domeya. Xanaxu a ni naxa. Xidan ken xanaxu be ga ni, i ga silaminu ku gajan ŋa xanaxu ɲeni naxa. Xa silaminu ku ga na i gantano ŋa ni i menun ta gemme o. Bawna Alla ti تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. An na timmana nanti xananu ɲeni na domeya. Xa an ŋa ken timmana kambire, an ga ni ŋari biren be i ga kappa na misilimon gaja, na silamaxun gaja, an ga ni ŋari kunno, an ti ni kuni xananu ɲe, xa na ɲi i sondommun me walintoni. Allah subhanahu wa ta'ala ti xaniye su ga ro dunan piɲa di. Alqiyaman kota ku ɲaana me da ŋa ni xonno ɲa. الأخلاء, jaman ɲa ni, a mufradun ni qalil. Kalimatu shu'ur, ndi muna hatan panji kangen pakelen bugu de. Keni digan karabante in kamma de. Ay, anta bonno. Nka hatan panje be gani, nka hakkelen toxo de, xaranmoxon digaame ɲi. A ti shu'uru gani kebe. Komi sado hongarini katanga. Gelin pakelen ga toxo de, walla kangana ile katta kitabun ŋa har sone hayi. Nama dilolonto. Ken pakelen ga toxo de, xaranmoxo mpatan panciyen kamma. A ti har daba. Shu'uru ŋa daba maxa. Shu'uru ni kanga, komi holliye ŋa katanga, an ga santini na ɲa ma kiɲanga. Komi an ga tagumancin tunu nanti ke ho hulana hayrini katanga de. A tagumancu, an ga tunu dudi, kana ɲa ma kiɲanga. Allah ti sake warni hadamaren men kamma nta ken kitana. Arni ka, parce que an ga na kibe tagumancun kita katta duyi. An ga hera katta an ga moxo yigo dabari. Gella ga na ɲi hari kalle ɲa, kuma an ga na, an mangara, an ga na soro be no Allah ga ɲani danga. Ali hala ni yogonu ga kitana, i ga tunu nanti ke, hi ga moxon be kallen tagumancu ɲani. An ga ŋalli ali hala ni yogonu dabarini. Kama gabo hadamaren mundi de. Arna ŋa baxta bidun shu'ur, anta hoho santina akbaren. Na ke a fahamunu ke taxu dingira. O gana a hay lugan kitabu ni nari ziyada be kinoyi. O do ke nari kata. A ti al akhillau, o ti digame kini jamaxun digame ɲen, lafzu jamu ɲen. Bi ma'ana jamu ɲen. A mufradun ni qalil. Qalili wureni maniya as-sadiq. Xiti lugan gumun ti qalili gani kebe. Kebe xanaxun ga ro an condo men da an cufunun cu su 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 de, a ga me munda moxon be. I ti qalili ni kenye. An poranta habibiya. An poranta habibiya. Bon, Allah subhanahu wa ta'ala ti kome dunan xananu be no ga ro i do men. A ga ra me tu do naburun pinye. A ga ra me tu Allah kute ɲa kamma. A ga ra me tu banda ko ɲa kamma. A ga ra me tu yaxarin xibare ɲa kamma. A ga ra me ka huna xana hullo a ga do me naxa na dinan dun konu ɲa gaja. Na silamaxu ɲa gaja. Xanaxu su ga ro. Alqiyaman kota, Allah ti kun xananu su ɲana me dangani, xonno ɲa. an pakkelen ga da xanaxu su kina ŋa, menjanŋaxu su kina ŋa, kapallen maxu su kina ŋa. Alla ta su ɲaana me da ŋa ni konno ɲa. Ko Alla ga da ko da ŋa ni suratu Al Ankabut, Seydina Ibrahima noxu ŋa ŋo ture, a ga ti, "إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم." Mama ke ɲa ko, "إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يلعن بعضكم بعضا، ثم يكفر بعضكم بعضا، ويلعن بعضكم بعضا، ومأواكم، وما لكم." Ama wa. "إنما اتخذتم من دون الله أوثانا." A ga da bati fonu laga nan dangi Alla yi, "مودة بينكم." A ga me na ga xanuye ni tanni. A ga me na ga xanuyen ni kanŋa. Usay ku kafirnu benu ku ga bire ni naxa. I kun munan sollen ti maxa i ga a batta, i ga me xanna kamma. Ki kafiraxu ke lada be ga bira kamma, ke me xanuye ni do men. Hilla kapanu groupe be ga no ŋa ni, nan ɲa suragi kun maxa. I kun jama ke be ga nan xibaren di, i xa xaniyen paxaro me do, i do me naxa do na ke a batte. Ku benu xallen ga ni a simma ɲa gi do me naxa, i xaniyen paxari do me naxa ti simmaxu ke. Gella ga na ɲi dingira yugo a ga su ga me ɲini no ŋa ni sine su hi yugo a ga ga dabarini no ŋa. A ga jama ke be ga me ɲini no ŋa ni. مودة بينكم. Gella ga mawadda ŋa ro, naburun xibare ɲa di, مودة بينكم, nabure ke a xa ga kun mawadda ŋa. Gella ga mawadda ŋa ro, yaxarin xibare ɲa, yaxarin xibare ke a xa ga mawadda ŋa. Xa kun benu ga daga na me ɲi ka henda ga ga juye na ga mawadda pay ke ɲi. Alla ti ken xaniye su kutiniya. Alqiyaman kota. Kutiye xa bani heti. بعضهم لبعض عدو. I ɲaana me da xonne ɲa. Haragante nanti o nta me tu bane. Babe sun xati me. Haragante ken bane. Xa ay, Alla ti ɲaana me da ŋa ni xonno ɲa. I ga ga ɲaana me da ŋa ni xonno ɲa. Ankabuti ay ke da xonnaxu ke bangando da ŋa ni. يكفر بعضكم بعضا. Bane suwa bane na karni. Bane suwa bane langana. Senna Ali Bagawi ga digame be hillana baka maxa. Ko Al-Mufassir Al-Qurtubi ga digame ke ritini, nan daga tafsir na non tana. A ga masalan ŋa ke aye a da mana i go riti. A ti xananu ni hillo ay. Mumininu hilli xanaxu. A do kafirinu hilli xanaxu. Mumininu hilli menjanŋaxu. A do kafirinu hilli menjanŋaxu. Menjanŋaxu keni ke ayi. Ka mumini do kahiri menjanŋaxu. Mumini do kahiri menjanŋaxu. Menjanŋaxu heti ke ŋa de. Xanaxu heti ke ŋa de. Imma na ɲi an ken xalle, an xanaxu ke munafaxaxu muminaxu ɲanam. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله. Ma kefe. An ga tu xaniyen taxa wa mumini ken do kafirna. Hara ga na ɲa may, hara ga na ɲa pabay. Alla wasirono kate xantaŋo. Bo a ti mumininu hilli xanaxu walla kafirinu hilli xanaxu. Kafirinu hilli benu ga ni menjanŋu ŋa. Banin polo ga na kara. A ga kiɲe Alla yi. A ga ra xaburan ɲangan xatayen do kuntananu ŋari. A wa ti, a wa kapallen ma ke, a wa tini Alla da ŋa, a na ti Alla. N kapallen ma ke be do menjanŋe ke di, n xana ke be ga ɲi duna di. N kama a ɲa sababu a ni n cankundi. N kama an di n jasandi. N kama an di n marsa. An da tamaxi yelli ɲimmen di nanti n da n ke ŋalla nta gemme. Xo nta kalla nan kiɲa n ke ŋalla, an ke ŋalla ano ŋani, an gingirindini nin korosi. An da kusi may burosuriŋa. Kin kama ŋa munduna maxa. An na toxo sankuntaxu keni magalli katan. An na jasandi kafiraxu keni magalli katan. An na maxa xeeri kille ko abada. Magalli katan ke ŋalla na Alla ɲa. Kapallen ma ke ga na kara kafiraxu ke kamma nan kiɲe ke moxo di. a na tin kama. An da ke ŋari de, duna di ke a ɲi marsana. Duna di ke a ɲi n tamaxindini nanti n da nta gemme. Duna di ke a ɲa konni n da ŋa ni nanti silamaxu nta no, ke do ke do ke nta no ŋa ni. An di n cankundi n kama, an na jasandi, ko a ga di marsa moxon be. Alla na ti i da ŋa, بئس الصاحب، بئس القرين أنتما. Kapallen man bono, xanan bono, ken ŋa ɲa xa kumpilliya koy. Axa kunda me xana xu duna di, axa xusantari me langa i ke Alla noxun ŋa ken taxa. Kafirinu hilli su, Alla kutano hilli su, xana xu ɲaana ke moxo ati. Xa ti mumininu hilli ga na me xanu. Mumininu hilli ga na me xanu. Baane ŋa na kara. A ga kiɲe Alla yi. مقدمات الخير. Xeerin kanara hinu a ga di ŋari. A na ti, e Alla, ŋa munduna maxa n xana ke be ga duna di. Ŋa ɲi duna di, a ɲi xeerin killen koyini ŋa. A ɲi n cagondini Alla n batten di. A ɲa koyini ŋa nanti ŋa na kara ŋa kiɲe nan ke ŋa Alla yi, ŋa na xeerin gollen dabari ŋa xeerin kitan. Awa n da xeerin kitan kama. Ŋa munduna maxa a bire ke kutten di an na derondi. Ŋa munduna maxa an na sabatindi i kande ke kamma. Ŋa munduna maxa an na do xeerin dunkonu ɲa hiɲallemmo. Ma mumini ke ga n kara. Mumini ke ga na kara, a ga ga na kiɲa na tin kama. An da ken dan ke a ke ŋarde. Ŋa ɲi duna di a ɲa sababu a ni laga kata xeerin ŋa. A ɲi n natandini nin courage ndi xeerin golle ni nanti ŋa na kara n da ŋa me ɲini. Alla na ti da ŋa baane su na baane n jaki. Ke baane na sabatindi nanti ke an di kanda, ke baane na sabatindi nanti ke an di kanda. Baane su ga na baane tiga, Allah subhanahu wa ta'ala na ti, نعم الصاحب، نعم الصاحب أنتما. Xananun pilli siro, xananun pilli siro, ken ŋa na xa kumpilliya. Ken ɲa na muminunun pilli xanaxu. Amma Alla kutanun pilli xanaxu, a ga da fo mugu ke be a ga ga da mugu. Ken ɲi ni hadamaren me, Alla faren jaabi sallallahu alayhi wa sallama. A ti, لا تصاحب إلا مؤمنا. Hadamaren me maxa sere su ɲa i kapallenma. Ga nta ti muminin de. A xa ga na ɲa munda a xa na sere ɲa kapallenma yi. فلينظر أحدكم من يخالل، من يخالل. Xa du banan banan ŋa nan korosindi. An ga munda an na ke be ɲa kapallenma ŋa na ɲa axi ŋa. A korosi sir de. Saran be la ɲa axi. Ti عن المرء لا تسأل وسل قرينه فإن القرين بالمقارن يقتدي. An ga munda na hadamaren men. Maxa tan nan daga i metirni an ke mbirene kammo an ŋa li halan na kammo. Ay. A korosi an na terallenmon pay. An ga ra terallenmon ɲi Allan coroɲe. Du'atunu, misiri junko, tuwano, an ga ra ŋa ra do ku a ga gilli nan xenne su, an na tu nanti Allan kere. Alla wa kapallenma. Usta, an ga ra ɲi a ga do dintimanon xa bat. A ga do bara gumun xa bat. Ewa, a ga do iribangoliɲanganon xa bat. Usta, ali hala, parce que ken ɲa linga yonkin dangani, a do kun kama no ana dome. Ko a ga sabati hadise ndi Sahih al-Bukhari, nanti الأرواح كالجنود المجندة. Yonkinu kuna ko kurenya. Kuru ku benu ga kahumana me. فما تعارف منها ائتلف. Ku benu ga metu tanni, ti mumina walla Alla kute yana meɲi. Muhammadu Ratibu Nablisi, a ga sefe ke digame kamma. A ti, لو دخل منافق على 100 مؤمن وفيهم منافق واحد لحن روحه إليه. 1000 mumini ga na ɲi kompendi. Sere li munafaqi ɲi. A ri na 1000 ke mumini ɲi. 1000 ke mumini munafaqi baane ga na ɲa ga no ŋa ni. An ga ŋalli, a yonki ke telenŋono katta ke ɲa nanti da ɲa hina. 1000 kafiri ga na ɲi kompendi. Mumini baane gidi, mumini baane ga na ro na le kompe ke di. An ga ŋalli, a yonki ke xanini katta, ke mumini baane ya kudi ndaga do. Ke ɲene o birendi. O men jangin nan gaba. Surtout ku benu ga birene ko jamani. Xa hadamaren me an na fay, an ga kebe kapallenma. لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا مؤمن. Ha? إلا تقيا. Maxa seren kapallenma ko ga nta mumini. Maxa seren bisimilla, an ga kafen tugana dangani, an ga yiganden tugana dangani, a na ɲi an ta kanna Allah. Arenda ke a ko de, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو. Ike Allah subhanahu wa ta'ala da ko hadisul qudusi. Nanti حقت محبتي للمتحابين في، وحقت محبتي للمتجاورين في، وحقت محبتي للمتباذلين في. Ike Allah xaniyen ŋa jabinten ŋa soro dangani. Soro benu ga da me xanu tinke Allah yi de. O na me ɲi golli ra ŋa o da me xanu heti de. O na kille ɲa o da me xanu heti kundun ŋa de. O na taxalle maxu ɲa o da me xanu kundun pe de. O da me xanu ti Allah yi. Allah n tere ɲa na, Allah n piɲa mundan xara xanu ti ke ɲa. Soro benu xaniyen ga taxu ke kamma, Allah ti ke Allah xaniyen ŋa jabinten ŋa kun kamma. Usay, Allah ga ni komen xanu, ken ni dalile yi, wula lingin taxun dalile yi. I xaniyen ŋa jabinten ŋa soron dangani. Soro benu ga gilli nan daga me jura ti Allah yi. Amma daga jura ti xoran ke muna haxintan cumpu de. N pama i ŋa ma daga kuɲe, maxa daga ho kinda ŋa nan tonta me xalam. Ken pe de. Na munda ti Allah yi, ndin tahunu ŋutu, ni rin tandi, nin ti ke ŋutu, nan daga jura ti Allah yi. Allah ti xaniyen ŋa jabinten ŋa kun dangani. Usay, o haga giri ke sun xaso derebe. Kuna gelle xeerin gollu ɲa o ga ni gan xawana duro ko pe ni ti. Ma kefe. Ne si mogo na toxo tirindini nanti sun xaso ke noxondi. Kundi tanŋutu nan digi axin jura ti Allah yi. Kona non. Xeerin golle ɲa ho ga da toxo non. Ma kefe. Usay. ولا يفوتني. An tin patini wona ke xaraman toxo soro gono kamma de. Ma kefe. Oy gono ayre ku inta har dunge daga na xaram mo jura de. Ma kefe. Sal kasra. An nan xawa tongen cappa i gono kamma ke. Xaramoxon ki, nta, xaramoxon ga noxu be an ta banŋe tu. Aha, in dari xaramoxon cangan karanga nan ta kara. Bon, an ken kana xarle maɲi. An ken kana xarle, i ti a xarle maɲi. Bon, misiri dun konte a i ti kati, o ndaga i ta bono, o ndaga noxu. Use an ga na ti tanta banŋe tu ken. Ken ga ɲaŋen. Ma ke. C'est vrai que terende ke xoten ni mene yo xa. Maxa ti, an ga to mbaga da digame ke ko. Kumbane maxa ntu, Mohamed na da ɲi, Mohamed na da ɲi. Ma ke be. Aywa. Mati an nan to funŋutu, an nan tinga ma daga xaramoxon jura a doxinŋa la. Ken na bate, ken na baraji ke bonontiŋa. An ga ne ɲa xalasi. Ken peti xaramoxon bane, ustay, xorna me jura ti Allah. Duro xoto xanan kita maxa bire ke noxondi, silami xalasinte xanan kita maxa bire ke. Ari hadisen di, soro ku ɲeri beno Allah ga ti wala are sisira honga. Amati ورجلان تحابا في الله. Mama ke ɲa ko. Soro hilli xa da me xanu ti Allah, naburun pintano, yaxaren pintano ŋa ni. Pitanantano ŋa ni, Allah n tere ɲa ni nda xanu ti Allah. Usa an kana dudu xoto an na xana sire mundu bire ke di ti ke moxo yi. Ma kallenga nda ga hatalla Allah, a ga na ro Allah da ge musnangara wure. Ita alqiyaman kota gangunda na ɲa ngancindin. Alqiyaman kota gancinda na ɲa ngancindin. Nan gangundi. Nanti أين المتحابين في. Aywa, soro benu ga da me xanu ti nke Allah bane xaniyanŋa, i na minna. I na minna. A na musunangaran taxara kan, a na ti اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظله. Lenki, kiye ke tewoye ke, a su ga sikki kiye ke, kun nan présenter ni bisimilla sirahu ŋa, kota ke be sirahu gantano ŋa ni kanta tinke Allah. Sa o ga fu karam. Kuna maxa toxi toxo faren di sahabanu kuma. Faren di sahabanu ni hadamare muɲa, o ga ni hadamare muɲa. I di yonkinu ɲa gajanan xalasi. Koro xana dudo xoto. Dudo xoto xanan kita maxa bire ke di. Golliɲan xana heti. Hitana xana heti. A korosi Allah n cere ɲeni. Ndan xano ti Allah. An na kamanto a xun xara di mene nanti إني أحبك في الله. Ŋa munda ti Allah ta. An gollun da an xalasiye ɲa nda liŋi nda ŋa ntanni, ŋa munda ti Allah. A kaman xana ta nda ŋa ni, أحبنا الله كما أحببتني فيه. Allah ga no su xanu xo an ga den xanu moxo. Ya Rabbi Allah, Allah ga no su xanu. Illi o xana xunga nta tetuna yi. Illi xana xunga ndaga timme ma arjanna noxon. تفضل. O dan ke kaho kun. Naam. O dan ke kaho ke. Traoré. Ko na diga alhala nun fahamu. إني أقول إنك زرتني. كلكم زارني. Bani su ga da din jura, hari nga bakka ke be kunda din jura. Ma ke fe. Parce que jurande, a da du toxi batendi nen xirinin jura. Jamane ke jurande yugani ke. Ma ke fe. An ke be gani ke kunda an gari an din jura. Jurande ɲeni ke, xo men bakka ke, an ga da a foyi. Xa o dan ke me ɲi, a do na me xanu ti Allah, na me jura ti Allah in taba. Ke ga runo hadise be di. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا نزلت عليهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله فيمن عنده. O ra wati no dan ke majlis ra arno. Yo, mais an da yere ke laba wa? Yere ke labe de. Sere su ga na ri yere ke xeeri wa ɲaana ndangani. O yi menu da ken tagumanke ŋara tuti. Peut-être n ken da bugu sella ke sasa. La wasankunu mobili ke do dunarun cimma o kuyi. Hinu ga gaboni ɲimmen. Kan mangara ŋa na ri nan taxu misire ke da munguna so antini hi me. An ga ni ken ga dogono kun antini a Tarawore ke hi men ta hi men dio. Ay maxa ɲa. Parce que misire ke ana ke ɲa. Aha, an ke dema. Nke yimme nan ken. An ken. Yabo. Nan. Yabo. A tambu aw. Naam. Nje medo man to mu kine ba. Mara man to mu ko sere har ni. Ta joran ke fe ni sa. Ko ta do goni me ni sire ke ya. Yabo. Nga dan tani ko saba. Ha? Wala kifi kala. Donc, o ko fo ke yera wa. Sere o to a ko ke fo do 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 be. A ɲa ti Allah. A ɲa ti Allah. Ndey, o da yere famu de. O da yere famu. Yabo, parce que المتحابين في الله. Ana an kin na do yere ay. O ran ke ka hona ke ɲa kam. Kan ke ɲa المتزاورين. N ke ɲi kara tana kamma. المتحابين في الله في القلب, ken nan xawa muslimin tu naxa. المتحابين في الله. Tarawore hara gama ɲi n ke. Kummanan daga nte ke gollira ke an ga ŋaxi go ŋalli. Ta silamaxu ke da tagumancu ŋa an ga xanna ti Allah. Illa siyama a ga na ti me da salamu alaikum a ga da alhala nu hilli ta a xana ya ŋarnan condo men. Kirunu في المتحابين في الله أصدقك. Ina. Ka المتزاورين في الله. Una ken ta ka hu gollem. والمتبذلين في الله. Nan ku ti Allah. Nan munda. Nan munda. Na ku yongutu na kinanga, kaniye sababu ndangani في الله. والمتواصلين في الله. Ado kubinu ga mena kan tonno ti Allah. Allah ti ke kaniye nga jabinte ɲana kusu dangani Allah ganna o kapa kusu. A ga ma ɲa ke, Allah ti الأخلاء, menjango, بعضهم, i gononga, لبعض, ma ke ɲa he. I gonon danga, عدو, konnaxu ɲani. Manda ken sababu. لأن محبتهم كانت للدنيا. فلما انتهت الدنيا، انتهت محبتهم. I xaniye ɲa dunan piɲe. Duna ga ɲeme bane, xa xaniye ɲeme yere ɲa. Ay, i kun xaniye nta tene ɲeme bane, i na me langana. I na me xonnowa. Allah ti إلا المتقين. Ganta ti Allah n kannano bane xanuye. Ken ta kempene laxara kallen bane de. Ken ta ɲana xo duna dun konu xaniye. I kun kallen dumine a ho a ɲillene kapay. I ti من سعادة المؤمن في الجنة. أن يرى صاحبه بجانبه. A wa kappa arjanna nemanun po siri siri sirenŋa, an nan xa na ŋari a ga suga arjannan ka bane noxon di a ga me jura. Ke na gelli arjanna holiŋu yugono xa isa. A wa kitabu ɲugonu di. O ga na ɲi haro ganta me kamma. O ga ra me xanu ti duna, o su ga ro arjanna. Nke wa tini a, elli Alla ga na ke ɲono dangani. Na giri na ti ŋa daga na Muhammad jura. Ke ga ri n sondome ke no kumbe Muhammad xa, a me ra Muhammad xa sondome. Muhammad setu honŋutu, tiwarni nke ne ŋa ni nke di n setu honŋutu. Saxara be go na xa, o na me ɲini na xa ne ke a di jos. O na taxuno ŋa no, o na masala. Elli Alla kan to kuma. Usay a ga da xara sura hallanke ke di. Sere ke be kapallen manga ɲa maxa, duna da ga ɲa xilli kata, yangan kata yengollu ɲangen. إنه كان لي قرين. O da ken xibaren xara de. Usay o maxa terallen buru ɲa kapallen mo. الأخلاء بعضهم يومئذ عدو إلا المتقين, ganta ti Alla kannanon xaniye. Ken du mene a, ko a ɲillene kappay. يا عبادي, ma ken be. Biren be ken kota ga ɲa. O ga da me ɲi beranŋa, Alla ga di wulliye ɲa, dunan xaniye, xaniyen dunkonun xaniyen ga kuti naxa. Alla da gangunde ɲa a ti, يا عبادي, a ti, e n komo siru, لا خوف عليكم, kaniyen nta xa kun kamma, اليوم, lenki kota ke be o ga ke bera be ya ku kaniyen nta xa kamma. ولا أنتم, xa ma ɲa xa ga di, تحزنون, a xa ga sunono, duna ke be ga girinan daga, ken cuneyen nta xa kitana. Alla wa gangunde ɲaana alqiyama mberanŋa na komo sirun kindun tawo. Xa da yere fam. O ke hay alqiyama mberanŋi. Qur'ana a do wutu bakka duna dum masala ŋendi. Kubenu ga da me xanu Isan xibaren di. I ga da me wali. Alla da gongon kidanŋa ti alqiyaman kota yangan kata kota ya ɲani dan. I ga hoho tirinkana ken ni alqiyaman caɲe. Nangiri ke digame tanni, a xusantaru killunŋutu no denge kati alqiyaman. Hinu gono hay ɲana alqiyaman beranŋa Alla hay kuɲa masalanŋa dangani miside ke noxondiye. Tannan killun bugu miside ke di daga alqiyama a sura liti an pakkelen. Biren be kamanen ga gangundi a nan ɲamarni nan gangundi nanti, يا عبادي, yan komo siru. يا عبادي, yan komo siru. A ga watu nanti munada ke mansub. Ma kefe? Ha? Mame? يا عبادي. Munada ɲani. منصوب بفتحة علامة قبل ياء المتكلم المحذوف. Ma kefe? Alla da gangunde ŋa a ti n komo. لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. I ti Alla ga da ke ko, alqiyama mberanŋa. Usa ken na ɲi o suna kiyeɲe. Ken na ɲi o suna jabaren noxoɲe di. Ken na ɲi o suna lixiyen noxoɲe di. O na bite ɲi noxoɲe di. وجيء يومئذ بجهنم. I do jahannaba. A sukkanunten ni. Jahannaba do futunu. Sere suntano ŋa ni. An killu taxunte ga ni nan tanga sofena a ko. Kamane ŋa na ri na ke digame ko, kona do baka ke digame. Nan ti n komo. Kan, xa maxa kanu. Alhala be ga yere daga na kane. Duna ke be ga kare, duna ke suneyen nta xa kitana. I ti Alla ga na ke ko, hoho ga beranŋa su yin ko lanŋutu. Na Alla hay, i ga terinkene ke xeeri likati. Alla na ti ayi. الذين آمنوا. A ri na jabulli. A ti ga do n komo siru benu yi. Ken ni i na do kubenu ga tonŋundi ti n ke Alla yi duna ka ke di ga saxinŋa. I ga tonŋundi بآياتنا. Ti n ke Alla ka wa finu ŋa, na do kuɲe. Na do kuɲe ŋi killun taxunne nan ti n ta kanna i nta sunon. N ta do komen fi de. Parce que ko ta Alla ga na ti يا عبادي. Ko n baka ke digame. Ma kefe? I ke alhala be ga no ŋa babe sukkanunte ɲi. O su ga do i munŋutu. A da digame li ti الذين آمنوا. I na do soro benu ga tonŋundi بآياتنا. Ti ke Alla ka wa finu ŋa duna ka ke di. I ga tonŋundi ti n ka wa finu ŋa. Usayi nan tonŋundi ti Alla ka wa finu ŋa. O masala di, xa الشيء إذا تكرر تقرر. Alla ka wa fini ni hillo ay. Ayatu kawniya no ŋa no ŋa. I tonŋundi nanti Alla dabarindi fono ɲa. I da kuɲa hayi a di kanda Alla semben kamma. Ma kefe. I tonŋundi ti Alla ka wa finu ŋa a shar'iyya. I da tu nanti Qur'ana ni Alla digame ɲa a giri Alla yi. Qur'ana ga ti da kebe dabari i saxa yi nan golli tay. Qur'ana ga ti da ŋa ni na kebe toxono ŋa ni i saxa yi i da toxono ŋa ni n tonŋundi ti Alla ka wa finu ŋa a wureni ke. Ma wure heti ke. A wure heti nanti na ko laxen di nanti n tonŋundi nte ŋa tay de. An ga na ka laxen di digame ya ni. An ga ma golli tay na hante. I tonŋundi ti Alla ka wa finu ŋa kawniya nu ɲa gani. I da tu nanti Alla tage fono ɲa. I da tu nanti kunna kandande ɲaana Alla kamma. I na kandande ɲaana Alla semben kamma. I soxu ken. Sariya nu ɲa gani, i saxa yi nanti ɲamarindu benu ga yi, i dunŋantaxu tay nan cigitiya. Kabandu benu ga no ŋa, i saxa yi ni toxono ŋa ni. Allazina amanu bi ayati. Birin be ga da ken dabari manin tabare. Wa kanu muslimina. I ɲa du kinnana inke Alla da. Hinama amanu i ga tonŋundi. Usay tonŋundi en banen ta basene de. Mani ɲaana ma golle na layya. Wa kanu muslimina. I ɲa du xayano inke Alla ɲamari sigindun don ke Alla kabandun toxen na. Alla ti kun kaman na alqiyaman kota. Gangunde ke i na do kun kaman no ay. Nanti ken maxan kuto ga sere suyi. An killun nan taxu koy. Kanuyen tanŋa, suneyen tan kamma. Ken ni ken. Aywa, xeerin fayirne. Alla na ti danŋa udkhulul janna. A na ti kun komo danŋa ni xaron kane mante ke di a ga ni sabatiyen kanŋa. Antum, nta da xa ku ɲemenu bane de. Xa ku, wa azwajukum. A da xa yaxu benu ga golli a xa nke Alla danŋa xo a xa moxo. I ga tonŋundi ti ŋa, na ɲa du xayano inke Alla danŋa. A xa do kuncu susu na lo arjanna. Tuhbarun, ma tahburuna ɲini. Tuhbarun, i ga xa ɲaxalindini. Shukran. Usay, o do silaminu lemmu, o do sarano benu ga kara tawhidin kamma, o do xaranmoxonu, illi Alla ga nta ke alihala toxo danŋa ni kumpan, illi o ga na kahu ke jama sire. Alla na ti danŋa xaro arjanna, a xa ku, a xa da xa yaxu. Tuhbarun, i ga xa ɲaxalindini. Tuhbarun, i ga xa dorono. Al ihbaru ga ni kebe, ɲaxalinde be ga ni. Sondomen ŋa ɲaxalini, yaxen ŋa ɲaxalini, haten ŋa ɲaxalini. Sondomen ɲaxaliyen ni kanŋa, hammin taxay. Hoho garini kata na ɲaxalindini ya. Yaxen ɲaxalindi kanŋa, yaxen ga saxa kebe kamma, a liŋi yaxen dan. Toro ŋa ɲaxalini, toro ɲaxalindi kanŋa, a kota ŋa toro ŋa fofo muku xeerin digamen ɲa. Ma kefe. Haten ɲaxalindi kanŋa, haten ga nema kebe da wa bakati hatan puncen. Na soxo a ga yambanŋe be noxondi. Ke a wureni kusu a kahumanten na lono, kalimatu tuhbarun, tafsir ndano na saha, nanti tunu amun, i ga xa nema. Mi ma ke ɲa ko. Tunu amun, wa tukramuna, i ga xa ne, tana amuna xa ga nemene, wa tukramun, i ga xa derno, wa ya'tikum min fadli rabbikum, a ga ri na gelle a ga kaman pasanŋuntaxu min al khairat, xeerinu ŋa ri ni kata xa yi, wa surur, ɲaxalinu ŋa ri ni kata xa yi, wal afrah, a do ɲaxalinu, wal lazat, a do daxammu kusu wa ɲaana xa danŋa ni ma la tu'abbiru al alsunu. A kota ŋa kebe a xa ga kitanano ŋa ni nene ra nta maxan kutuno duna di. An wasfihi nene maxan, nene ra nta tini i na ko duna di nanti a ni ke do ke do ke ayi. A xa daga na ro nema di tanni, nema be nene ra ga nta maxan kutuno duna di. Alla na ti arjan, komo ku benu ga da ku maxan kutunu hilli wutu. Al iman wal istislamu lillah. A na ti danŋa i lo arjanna. Ken ni i ga na ro i taxu dingirano. Sasa kebe ga ɲaani kamma Alla ha i go masala ŋo danŋa ni. Yutafu alayhim. I wa yalanŋi kamma, i na ti wara wangeni kamma. Bi sihafin, ti xolloyi, min dahabin, ken ni kaŋŋe ɲa, Wa akwab, a do jiran xollo, kun ŋa ni mini hono ŋa, arjanna yugun na lemmun do kun xawa yalanŋe do me naxa, i gi i xidimandini ti xolloy. Ewa ga ti xolle. A wure ni kaŋa, i ge honne non cana kendi hobe, hakkile laganta ko. Ma kefe. Bi sihafin, ti xollo. A ga ti yutaf, a da arti mabni lil majhul ɲeye. Xa Qur'ana ŋa na hay dingira yugo a da ko de. A ti yutafu alayhim wildanun mukhalladun. Limunu ŋa yalanŋe do me naxa. I da ke ya ko. Alla a da ku derontaxu ɲa ke. Wa fiha ma, fo ŋa arjanna ke di, tashtahihi al anfusu. Al anfus jam'u nafs. Yonki ŋa fofo xanna, a ga kebe munda, ke ŋa arjanna ke noxon di. Wa talazzu al a'yun. Fofo yonkin i yaxe ŋa daga munu ta hayinden ŋa, ken xawa arjanna ke noxon di. Wa antum fiha, ma kembe. Walihala xa kun ŋa arjanna ke noxon di, khalidun, bada xa ɲaŋano a na xa ya Alla di killon taxundi ti ke. O say deron taxun ken panni ke. Allo Alla neman kandi. Ha? Traoré o ga duna dun bire ke be ti. O banna xoro kube no ga tini dangani millionnaire nu. Yala humma i da fofon da minne a kitaba yonkinu ga munda. Duna di. Duna ka ke heti ke ŋa. Duna ka ke heti ke. Nan tanda fofon da minne kita birendi tastahihil anfus. Mustahilu fi dunya. Ken na laxara ka ke bane. Bo ko ku hakila loxon ga da a raga nanti komi kunda birey lingen kita. Ti haqqinne ke be a gi maxa. Na sugu jangironu. Na sugu kaniye. Ti anta fi khawfi al marad fi marad. An ga yonki jahan. Ha? Kan kanunten ŋa an ga ndu korosini jangiro no na maxa an kita. Ken ɲimme hay jangiro an ga no xon. Ma ke. Ha. Ay ke fina alhaali ne. Sahanga maxay. A sahanta woni tin tonde ni. Tannaxate bito. Ha? A ke kamma, kiru mata, manneni, hakkile ken koy nan kota yi bo mbakka kelo ko. Ani al fere, fere bure ke su fere kiya kamma. Nan maxa bagano, a xa bakka xa bugu ba. Wala mbaga ɲirini katta yere ɲampo. O gana hara a simmananti komo yaxin ga kubeni kunda kumpo ho kita. Hoy go ken koni hayre Alla gana ken ko ken ta duna ka ke. A ga ti wa antum fiha khalidun. Kana bara xaɲana de de. Alla faren da ko hadise ndi sallallahu alayhi wa sallam. A ti arjanna dun kono ŋana ro arjanna inta ga kal. I ga fonnan xa yaxu be di ken ta ga baki i ga ro alhala be di i na kenye. Nan daga joxe din tano ŋa, kubel nta arjanna. Nan daga joxe din tano ŋa, dusu nta arjanna. Anda wari. Hein? Nan mulan bagandi anta arjanna. Hein? Nan tanji anta arjanna. I ga ra faren tirindi nanti, e woga ke gande be kindo ke jilinŋe be sumi nona ke ɲana kammo. A ti innama huwa arasun wa jusa. An Alla semen. An ɲige, i ganden polinŋe, mini hompo daga monte, ka bakkan pate ke di, giringote, a do, futti misane be ga ɲaŋana bakkan ŋa tanni, a daga na tike ɲa, an na ille xane ne do i ganden batte xane. Ma ke fe. Alla ganto kuma. Kene arjanna xeeri go Alla ga masalan. Wa antum fiha khalidun. Wa tilka, a tanda ke ŋarde aljanna, arjanna ke, allati, arjanna ke be, uristumuha, i ga da xa xenday, bima, ken ɲa ti fo ɲa sababun ŋa, kuntum, xa kun arjanna dunkonu ga ɲi, duna ka ke di, ta'malun, Xa ga ɲa dabari. Ɲa ti ke ɲa sababu. Wa tilka. A ti an da ken payi de. Ke kabe i ga da laxamin kandaŋa ni kundu. Aljanna. Ke ya ni arjanna kake. Allati, arjanna ke be, uristumuha, i ga da xa xenday, bima kuntum ta'malun. Ma tu mi bugu me da xa maxa ba mi ma bugu me. Isa a ga da laba ba. Parce que n da Soninkanko. N da simma xa n xawa labana. Parce que n ga na Soninkanko kundu, a ga ga na hawunta, a ga wa digamu ku ya xe ŋandi o. Wa tilka, an da ke ŋari de, aljannatu, arjanna ke, allati, arjanna ke be, uristumuha, i ga da xa xenday, bima, ken ɲa ti fon sababu ɲi, kuntum ta'malun, xa ga ɲa dabari. A ga ra yere laga. Wa tilka, an da ke ŋari de aljanna, arjanna ke ya ni. Arjanna ke ya ni ke ŋa ko. Allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Ku tafsirinu hilli na mani mundu. Tilka ke an ga na ɲa mubtada ŋa. Aljanna an ga da ɲa badalu ŋa, mubtada ke da ŋa ni. Xabaru n daga na ɲa jarru majruru ke bima kuntum ta'malun. Xabaru n daga na ɲa ke. An na digame ke toxo digan jonginte ɲa. Nanti wa tilka. An da ke ŋari de. Aljanna, arjanna ke. Allati, arjanna ke be. Uristumuha, i ga da xa xenday. Bima, ken ɲa ti sababu be. Kuntum ta'maluna, xa ga ɲa dabarini tuma. Digamen karamen. Bima kuntum ta'malun. Bon, an ga na tafsir ke moxo di kunu. Alla da arjanna dunkonu ŋa a di jakki, i ya ni hale be i ga da dabari duna di a da jakki ke ɲa kam. Nan tanda ke arjanna be kunda xa ga da ŋari a xa ga noxondi. Walla an ke be ga lenki kundu an ga da kun nemanu benu mugu ay ga laxamini ka ke be di. A tanda ke ŋari de. A ma kini kuyi nanti n ke Alla di duran cugandi de. A ɲa yi noxa ni site ɲa kama i du xote dunati. Bima kuntum, ti sababu be xa ga ɲi, xa ga ɲa dabarini duna di. Alla honnan cira xa ga kama na xenda xa i na kina xa i ti ke ɲa sababu. Kada fam. Kinna koyi nanti komen ɲimmi me nanti komen golle. Ke ɲa ni arjanna ximaŋa ayi. Alla digamen manan peti ke ŋa de. Arjanna, Alla da kinaŋa na xendaŋa, tangolle ke be sababu an ga da dabari ta sababu. An ga duŋe Alla daŋa komaxuŋa na ke golle dabari. Ke ɲa sababu yi. A da arjanna ɲan xalle. Xa golle ke mimme valeurin peti arjanna. Ma ture. Est-ce que o ga da ke misale maga na ɲeri? Mame an baxla ŋa de. Tuwanu nta misale ne ka. Wa atta ibnak. An da leɲugo ŋa an da ɲena. In najahta fil imtihan, sa ashtari laka darraja. فحينما نجح وأعطي وثيقة الإنجاح، ذهب إلى الدكاكين. ها؟ وقال للبائع: هذه وثيقتي، ائتني دراجة. وهل يؤتاه؟ Amana ni mani? An ken pabe an talle men dangani. An ga na gagné examen ŋa su, ŋa mexen ci xobonan dangani. Usta examen ko ta gari, i ga ra résultat num bagandi a gagné. I da ka hitin kina i ta gagné. A ken do ken ka hiti an xusanta daga mexen ci gumu manga sandi, nanti ka hitin pay ken ke gagné mexen ci kin. Est-ce que ken ka hiti ra mexen ci ke tagana? A ra nta mexen ci ke tagana ra. Xa ka hiti ken mani asas. Mexen ci ke sababu n pay ka hiti ke. Sasa daga habe ken ngani. Habe ke da wasiqa ke ngani. A da mexen cin tan sungu ta da kini mexen ci gume nga da kini. Ma ke fi. Bo anna Alla ga ti uristumuha. Golli. Kangara kame golle ɲa, golle ke ra nta ɲaana arjanna qima ɲa yi. na ladi, xa golle ke ni arjanna sababu ɲa, ko faren ga ra ken ko hadisen di, nanti xa golle xa sere golle lanta londi arjanna de. I ti haranke anna, a ti hari ke annabi be hay ke ni ke kunnu, Alla ga na ya ga ma hinne a ni rondi gollen xima lanti yomne. Xa da yere fam. Usula yere fam. Wa tilka, nda simma xa da ke ken famusa. Wa tilka, an da ke ŋarde, an da ke ŋarde. Alla ga kore kati arjanna na ɲa ismu isara ŋa, nan pakele ŋutu kate. Tanda ken kabe i ga da kanna ŋa ni nanti, ho ho a di yonki ŋa xanna. Yaxe ŋa ta xa munu tay, dumaye ŋa ɲaana di, a tanda ke ŋarde aljanna. Ken ɲi mimme a ni arjanna isa. Ke na ɲa xabaru ŋa ke tafsir. Wa tilka, ke na ɲa mubtada, aljanna, ke na ɲa xabaru. Kubenu ga rini keta, ha? A na ɲa sifa ŋa daga na keta. A ni arjanna allati, arjanna ke be uristumuha, i ga da xa xene. Alla ga tini arjanna dunkonu ŋa arjanna xene. Tuwanu nda mananu hilli a kay. Mananu ko hilli so haram paron. I ti arjanna xe mana ni kaŋa. Kubenu ga maxa ɲa komo yi Alla danŋa, i ga daga jahannaba kandi. I dingirano ko Alla da kini komo siru kuy. I da arjanna xe. Ma kefi. I gonu ti arjanna xe mana ni kaŋa. Usta, o da banganda na, o ta an golle ke ma londi arjanna, an golle ke xima hete arjanna. Xa an golle ke ɲa sababu Alla fasangunta xa ndanga na ara arjanna kina. A misalen ni kaŋa, an ke maxantalle mankara, a da miliyo to. An ke pay ke miliyo wuti. Ke ke sababu ɲa nda miliyo kina ŋa, mais est-ce que an tanpiya? Ma kefe. Ke wure na Alla ga tini uristumuha, i da xa xendi arjanna ke. Digame keri, mabniyu ala ma lam yusamma fa'il. Uristumuha, i da xa xenday, bima kuntum, ta xa ga ɲi, ta'malun, a xa ga ɲi kebe gollini. Lahum fiha fakihatun. Arjanna lemmu ku, i tiremmu wi danŋa arjanna noxondi katira. I gabe ga ni, xo Alla ga da ko danŋa ni sura tana di, nanti fihima min kulli fakihatin zawjan. I tiren gabu wi danŋa ni arjanna ke noxondi, minha, ma kembe, manano? Minha, gelli kuɲi tiremmu mi menu, ta'kulun, a ga yigene bakka kuɲa da, a ga foncu gandini kebe ga lenŋa xa danŋa ni. A na ɲi jonko he, a na ɲi kuti, anta kutini, a na ɲi gilli nan xennen ta do a kitayen batti. Mama ken ko danŋa dingira tan. Qutufuha daniya. Wa zullilat tazlila. Ba an da arjanna ŋari. Maxan kutonu mani me haga ko na i tiremmen. A ti i tiremmen gabe ŋa no. Dingira yigo a ti qutufuha daniya. A ti nte ɲaana kati kama. Ma kefe. A wureni arjanna lemme ga duna lolo, arjanna kande a ga yalaŋa, a hakkile ŋa na i tiremme kebe kina a wa kara. Ma kefe. A ga ti wa zullilat qutufuha. I da xa i danŋa. Usay arjanna xalle ke ti nanti a ga ngiri a ga ndaga koti na ro frigo no ndi na mara a maxa bon. Ha? Wa zullilat qutufuha. Aha. La maqtu'atin wala mamnu'a. Ken kana mana tana artini na ka haymen. O na kuma na no hilli fahamu hila. No ku gebe a ga ti qutufuha daniya. A tinte ɲeni. Yaani an ke ngiri an ka kedi. Use kebe gari sardingalle ɲa, banana ndo, raisin ndo, ewa, i tiremme moxon ci tunati. Aha, a sardingalle ke na haranciya. Kanda giri nan daga Amerique daniya tu wala la. Ala te ɲene de. Arjannan ka an ga daga noxu su kome pommu ɲa, an ɲonki ke ga xani tay, an na pommu ɲa ŋalli an ka. An ga daga tunalo. Raisin ɲa ga na an ga xana, an na raisin ɲa ŋalli an kara. Kenni dani, qutufuha dani. A ga ti dullilat, i di xayi danŋa. I xaye ke wure ga ni kebe. A kite ke tampiyen ta di. Ma tuwano ɲugonu ga tini tandala haytani tarini katara keɲe. Gelli hara ga ma ɲa kenŋa, sasen tay. An ta tina na kutu an nan daga mara an maxa daga bono. A xayante ɲi. Hinama qala la maqtu'ati wala mamnu'a. Usa, o su a tu i tiri muku haraxini kinen do mullen do waxati nu ɲaana xa. Ma ke fe, arjanna xallen peti ken. Waxati su, i tiri me moxo ma su a na no ŋa yonki ŋa ma. Mamnu a, Usay nanta an ke ŋa yigene burde kiye mu ma i tiri me ɲaana laxen di. Usay ken ta konne arjanna. Illi Alla ganto kuma. Ke a hay, منها تأكلون, a ga yigene gelli ke ɲi teremme. Manano. Usay wonta sike. إن المجرمين. Biren be Alla ga do masalan ŋundi ti arjanna dunkonu xibaren ŋa ni arjannan kanun ko dangani. Na ɲa jallin bagande muminin dangani duna di. Sababu be ga ke kane mante taganan dangani an gan xawa na an naxanen citi do ken batte. Biren be Alla ga da ken masalo dangani. Laxara kanu hilli a na no ŋa kasi kanden ta no ŋa ni. Jahannaba dunkonun xa ali hala Alla hay honne konno dangani ken xa. A ti إن المجرمين. Ku benu ga ɲa wango buru ɲaŋano ŋa, أجرموا على أنفسهم. I ga da wangon gabe gabe ŋutu na ro du kamma. Ha? بكفرهم, ti kafiraxu. وتكذيبهم, a di ga da garandinden dabari. Nan daga wara Alla kute moxo mancu. Nan bara ɲimini farun ŋa, nan bara ɲimini xirindanon ŋa. A ti kun kamannu. في عذاب جهنم. Kun ŋa jahannaba yangan xate ke a noxon di. خالدون. Lamano ga ni a ken yangan xate noxon di, Alla ga no kisini ke. تصوروا بعقولكم, xa simme ta xa haqilun. Jahannaba kake. A ti soro benu ga ɲa mujrimina nun ŋa. I kullono ken kadi. Usay har Alla gandi bita bane ga da yangan xate ŋari nan. Xa ti ay. Ko arjanna dunkonu ga ɲa dumana ke ka noxon di moxon be. Ku ga ɲana dumano yi ke ka bane noxon di kun. Xa da yere fam. Ken xawana sere kanundi jarumu ŋa de. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا. Ma ke fe. I ɲi soyini mumininu ŋa duna di. Xa biren be Alla ga di rondi ke yangan xate di ta bane ni bagandi, a ɲi dangani nanti xeeri ma dangi ti kun ŋa abadan. Alla ga no kisini ke. لا يفتر عنهم. I nta newondinde ɲaana bakki kamma gelli i n be ke yangan xate. Sa ke masibon xoore ɲaani de, العياذ بالله. I ro jahannaba. I wa bini. 100 sine, 20 sine. Wujine sine, miliyari sine. Xa wucce ŋa na dalla. Alla na ti sasa soro ku i da yangan xate in pokote ŋari. I na newondi kamma. Ma ke fe. Xa Alla ti ke ɲa nta no ŋa ni لا يفتر عنهم. I nta yangan xate ke newondini bakki kamma. وهم. Na sogu ken kamma i kun ŋa فيه, ke bada yangan xate dumanten noxon di مبلسون. I jikiran kutunto ɲaani bakka xeeri kite مبلسون. I butunta kurunto ɲaana jahannaba ke noxon di, bawoni Alla da digamen kuti dina an i na xayran taxa Alla ɲa. Ma ke fe. آيسون, i jigiran kutunten ŋa bakka xeeri su di. Nanti n taxa xeeri kitana. العياذ بالله. Ma ke fe. Usay hadamaren men na ɲi xotan noxon di. Kamane ke na nemanun polla kunŋu ɲanda ŋa na an ga ɲaŋana xeerin jikki, ken xa wa xota ke noxon di nan kan. Ma ke fe. Ti dallo kaso ɲa. I da kiti an kamma nan tan na ŋuɲa ɲaana kason. Xa dere go ano ŋa ni i ma ke lan kamma nanti Alla nta xa tirindinde dabarini. I ma ke lan kamma har sa ta ma xiye ŋa ma. Ma tu soron ŋa ken to ara, Faransin xanne. Xa i dallo kason. I ti an ken baxaro ke kaso be, hara ɲamariyen ma dura nan kina ŋa nan tan na tirindinde dabari, yala Alla baka ma Alla nta ba. Tay ke kama lonten ŋa kason di, a jigiran kutunten ni burde. Ya Alla ti ku kamannu be ni ga di ro ke kaso noxon di, i wa ɲaana arjanna no, jahannaba noxon di ke moxo di, na sogu yangan xate, لا يموتون فيها ولا يحيون. I nta birene, i nta kalla. وما ظلمناهم. Usa xay menu ma ŋari. Ni rondi ke yangan xate di. Bada. Newondinten nta ɲaani kamma. Hadamaren maɲanten pakile la hoy go kinna kati Alla yi de. Alla da ken cimme buguno ŋa ne a ti, وما ظلمناهم. I ma baxiya ni toɲa ni ro ke bada yangan xate noxondi. ولكن, ka ganta, كانوا, i ɲa هم, i miminu a ɲa i yonkinun kamma, الظالمين. Wango buru ɲaŋano i yonkinun kamma toɲaŋunda. I toɲaŋunde ŋa i yonkinun kamma ni kaŋa. Biren be ga ɲi duna ka ke di. I ma duŋe halle hayini katta farun xirundun ŋa. I ma duŋe tonŋun lagana nan tere tonŋun kamma. Ma ke fe. Usay, Alla dan keni wajunde ɲa o dangani de. O ga duna ka ke, parce que alqiyaman kota xibare go hay Alla ga masala ŋo dangani. Ku ga da alhala siren kitati moxon be a da ko. Ku ga da alhala buren kitati moxon be a hagarina ko dangani. Nanti, ولكن, xa ganta, كانوا, i ɲa هم, i mimenu الظالمين, i ɲa du tore golle ɲaŋa. Kafiringi kafira hun kamma hagati kebe, يظلم على نفسه. Hilla kapanangi hilla kapen kamma hagati kebe, يظلم على نفسه. Iri bangumengi xallen kamma waxati be, يظلم على نفسه. Xatantengi xatantaxun kamma biran be, يظلم على نفسه. Wajundano ŋa na ŋaju nan tan na toxono ŋa ni hay nuxudun kulla xo ɲa kinna. ونادوا. I wa jahannaba noxondi. I da gangunden dabari. يا مالك. I da Maliki gangu. I ti e Malik. من مالك؟ Koni Malik? I ti Malikiyan xoore be, a ga kippene jahannaba do jahannaba Malikiyan nu benu ga no ŋa, Malikiyan ne be gi su i manka xundi, ti ke ɲa toxonni Malik. I da gangunden dabari i ti Malik. ليقض علينا ربك. An kama ɲago dangani, a no kari. I da ke a mundu Malik. Hadamaren me biran be an ga ɲi an ɲimme mundunu kallen ŋa. Mujrimina nu ga daga duɲa Alla yangan xateyen kanni. I haga na te kallen ɲa, ليقض. Maxa ti an kama nan kiti de, na toxo kiti ke bane de. A ɲaga an kama, parce que Alla ti اخسئوا فيها ولا تكلمون. Kadi debindi guhan noxondi. I na maxa sefindangani, nta munda ti hegarun. O de muna ŋari kitabe godi, gatini kitabe kebe danga Daqaiq al Akhbar. An ga ta wadi ganga be kon. Ti ga ti يا حنان يا منان. I da ke digame ko, i ga Alla xilli ti ke digame 1000 عام, 1000 sine Alla me ja. I ga yimben noxondi, i ga laxaru xasana kasi. I ga di moxon ko Alla danga. Alla di lo jurun ki danga, nanti n ke ti faru mari kata. N ke ti xirindano maxa. N ke ti ga taxa dangani لا إله إلا الله xa ma bara konno. A xa ɲi soyiniya. Xadi tunnin jahannaba noxondi, digamen ta, i maxin diga lemma. Ke ko ŋen palli dangani biranbe. Digamen taxi do Alla naxa. I ga da milliard, milliard n cine ɲa. Ille ta maxine nan teŋe kata xasine na imbe mu xarlenti kana. I ti يا مالك، مالك، ليقض علينا ربك. Ama ŋari ga ti ربك. An kama, a ɲago dangani, a nan kito kama no kari, baka ke yangan xateye noxondi. O duŋo da kuta doro kasoŋa. Xa no kari sa o nan kara bada kallenŋa. Alla di jaabi maniya. قال, Maliku di jaabi, Alla ɲamariyen kamma, إنكم, an da xa ku ŋardi, ماكثون. Wuccano a na xa, a xa na ماكثون yere wuren maniya, a xa na bada ɲana, ke yangan xateye noxondi, a xa nta baka, fasanŋuntaxunta ɲana xadan. لقد جئناكم. Aywa. Biren be Alla ga di yangan xateye ŋali halan ko dangani jahannaba noxondi. Sababu wa ha ko ŋo dangani. لقد جئناكم. Tonŋu tonŋu i ri katta xa yi. بالحق. Ti tonŋu ŋa duna di de. I da farun do tonŋun ke katta xa yi. I da xirindanun cigindi ga tonŋu ke hatanpancina xa dangani. ولكن, xa ganta أكثرهم. أكثركم. Axa hadamarenmu, axa kun hadamarenmu benu ga jahannaba. Axa ga ɲi duna ke di, axa fo gabe gabe ɲa, للحق. Tonŋu ke dangani, كارهون, konnano, axa ma duŋe tonŋu ke raga. Axa kara ken ŋali hala kamma. in ga na ri na xaro n bada yangan xatendi. Kayfa xa ga tini na ken noxondi baka. Ma ke. Misala da kiya. Ya alhaq. Tungun kani ke. Kada hadamaren min po gaben pay. Hadamaren min po gaben barante ɲana tongun. I barante ŋa tongun ŋa, tongu be ga ni dinan tongu, i barante ŋa har tongu be ga ni goliɲalle maxun tongu. Ma kefi. Ya Allah tike andi kiɲa de. Jahannaba ya Allah ganno kitini ke. Ŋona sigi yere. Allah ganno sonno mun nor. Allah ganno xalasindi. Allah ganno ɲana komonga kubeno ga tongundi ga men muku i gara. Allah ganno ɲangana golli ɲangano ti diga muku. والحمد لله رب العالمين.